on tag, 2829 by Medida. Length 37. Code nag-iisa, 900. Code nag-iisa. Ito Uniqlo. Ay, Uniqlo. GU. Small on tag, 2628. Garter likod. Length 37. Code GU, 780. Code GU. Steel, 830. Ito Uniqlo medium, 2829. Code Uniqlo, 780. Top filling ang brand, size 27, pure linen. Code dito ng linen. Linen, may kasamang belt, 780. Yun lang yung pants, mga sis. Yun na lang yung pants. Wala nang may bet sa likod, mga CZ. Magde-dress na ako. Muji XL. Code XL, 390. Ito XL on tag. Best fit medium semi-large. Code number 2, 390. GU. Ate Emmy ko, yours. Uniqlo. Ate Jillian, yours. Be, tignan mo nga yung ano, yung taas. H&M divided. Large on tag, best fit medium, semi-large. Code dark, 390. Small med, code itim, 390. Sis, code plus price, sis Rips. Code plus price po. GU mga sis. Large on tag. Mga sis, after ko sa sale, magde-dress muna ako. Later na uli sa sale, mga sis. GU large. Best fit medium, code black. Cotton polo. Ito din, large, best fit medium, code white. 390. Ito XL. Carry medium large, GU, code Ross. 390. Code Ross, 390. 780, sis Ritz. Uniqlo, medium semi-large, code flower, 390. Medium semi-large, si Mickey, code tenga, 390. Medium semi-large, code bulsa, 390. Black, yours na ate Emmy ko. Main mo na rin yung white ate. Small med, low risk farm. Code stripes, 390. Sis Reeds, new minor. Makakapag-DP ate during live. Or old naman na po. Size small, code design, 390. Code design, 390. Ito mga sis small med, code brown, 390. Flower, yours na Ate Jenna. Ate Jenna, may A-racing dito. Di ba bet mo mga Uniqlo ate? Tsaka skirt. Magbabottoms ako mga sis. Saan na yun? Ate, A-racing ng Uniqlo medium. Thank you, Ate Ritz. Mga sis, nagtira pa kayo ng pants. Isa na lang. Yung cotton on. Code Uniqlo, medium on tag. 390. Ito mga sis, pa-eyelet with inner lining. Code cream. Pang Monday, medium. 390. Ito medium din. Mga sis, may pakita ng pusod. Half buttons lang siya. Code dito sexy. Small med, 390. Ito Muji large. Cotton ng fabric, code large. 390. Code large. Ito pa, mga crew neck ng Uniqlo. Ate. Ate Jenna, yours. Ate, ito, crew neck ng Uniqlo. Baka bet mo. Large on tag, ate. Code ng itim, code dilaw. Uniqlo crew neck, 390 each. Wala nang Uniqlo, ate.
Mga sis, mag-adjust naman ako. Or bottoms pala muna. Mga sis, mag-bottoms muna ako. Mga sis, bubble skirt. 24 to 30. Skirt, walang inner shorts. Code dito, bubble. Bubble, 390. Code, bubble. 26.29 with inner. Code dito, gray. Gray, 390. Code, gray. Uniqlo skirt. Small on tag, 26.29. Code Ross, 390. 26.28 pala mga sis, sorry. Uniqlo skirt, XL. Code checkered. 31.34. 390. Size 31-32 denim. Code